Belai belai khe hambai press media tai print media rokno. Tini chwng Dumbur Nagar ICDS project ba Gonda Twisani under o tongnai chini CDPO office o chwng kaisa deputation o ma phaikha. Karon thangnai kisu din age oro chini oro je Gonda Twisa sub division o je chini Anganwadi rokni je kormi ebong helper rokni je vacancy tongmani, o vacancy no fill up khaina bagwi interview najakha. O interview nama pore koyek din age obono sarokha ba notification bisingo obono saklaijakha je sab sab mankha, sab sab manya. Kintu oro chwng nukjakha je dirgo bosor dhore oro substitute jara khai tongnai rok, borokno o jaga o ageno chwng omo khnajak, ja interview wngya sini swkang bo chwng khnajak. Jara o jaga o nini substitute jara khai tongnai rok running o, borokno first priority tongnai. Omoni bisingo jara qualified, jara interview o mark ni bisingo jara pass wngnai rok ba mark bisi manai rok, borokno oro jaga najaknai. Omo hai khe chwng khnakha ebong nubo nukha ja borokni omo. Kintu nukjakha tabuk je manma pore je jaga o nini oino bisini borok ba o bisi khopjaknai borok phano ta oino parani borok thangwi o jaga o helper ba worker manmani chwng nukjakha. Hinkhe borokni guideline no tongo je para bisingo tong phano, para o to nini char pasta omo tongo, center tongo, ICDS center tongo, ekta ponchayat o. Kintu je je parani joggo tongnai, je je para o parani bisingo khopjaknai, oroni borokno mannai, omo hai khe chwng borokni guideline bisingo chwng omo khnakha. Kintu omo hai chwng tabuk nukjakya. Illegally babe no borok beaini babe obono tamo hwnkha chini worker ebong helper rokno niyok khaijakha. Omono chwng mani maya, omoni bagwino chwng tini oro borokno chini deputation ni madhyome chwng borokno application submit khaikha. Omono borok tori gori naina wngthung, haiya hwnkhe chwng bwskangni dino taibo boro doroner chwng andolon khainani bagwi chwng prostut wngjak. Ebong tini swkang, chini swkangbo onek borok phaiwi omono bikhub wnglaijak, phunukjak, borokni office o phaijak, omono immediately action nana wngthung, tai waisa punorai babe kwtal khai interview nagwi omo tai waisa selection wngna wngthung. Aswkno ang koboknai, omo jotono hambai, khulumkha.